Bonswar e byenveni dan progranm News Extra. Dan sa enn progranm, nou annan biro Rezistrar ki eksplik prosedir legal ki zot in bezwen swiv konsernan restriksyon ki'n ganny mete lo en morso later ki United Seychelles i dir i pour zot. Lot size dan sa enn News Extra i an relasyon avek performans ekonomik pei, swivan mizazour ki Labank Santral in donnen lo sa size par rapor avek rapor pour 2024. Nou osi annan plis detay lo skim pansyon pour peser artizanal. Rezistrar Zeneral Wendy Zialor i dir ki i satisfe lo prosedir ki son lofis in servi pour met restriksyon lo lavant en bout later ki pour United Seychelles. Sa later i trouve kot ansyen diskotek Flamboyant ti trouve. Sa i en restriksyon ki pour 6 mwan, parey lalwa i demande. Madanm Zialor i dir ki sa ka i pa enn ki eksepsyonnel, akoz tou le lannen zot ganny apepre en senkantenn laplikasyon pour met restriksyon lo lavant en morso later. Rezistrar Later, son responsabilite se pour anrezistre later e osi okenn bann tranzaksyon ki afilye avek later. Ok? Par egzanp, pour en transfer later between bann parti, de parti or plis, kot zot anmenn zot dokiman transfer, zot prezant sa devan Rezistrar. Rezistrar i gete in the first place si sa dimoun ki pe transfer sa later i annan sa drwa, sa lotorite pour li transfer. Apre, nou fer serten diligence lo sa dimoun. Ok? Nou get konsiderasyon osi valer pour ki sa later pe ganny transfer. Sa i enportan akoz Rezistrar Zeneral osi i annan sa fonksyonnman Stamp Duty Commissioner, kot i anmas stamp duty lo bann tranzaksyon later ki vin devan li. Nou get dat egzekite, nou gete si sinyatir in ganny ateste devan en noter. So, tou sa la, sa dokiman li menm i ganny preskri anba lalwa. Savedir nou bezwen tik bann boxes an term sa dokiman li menm si i legal as far as ki nou Land Registration Act i konsernen. Rezistrar osi anba lalwa Land Registration Act, i annan li serten diskresyon. Ki vedir pour dir, le moman ki ou prezant en dokiman, i pa vedir otomatikman i ganny anrezistre. Parey mon'n dir, si pa pe meet sa bann kriter pour satisfer Rezistrar legalman, Rezistrar i annan tou drwa refize. I annan bann lenstans osi kot nou vwar pour dir i annan bann parti pour rezon ki zot panse zot annan lentere dan serten propriyete, zot fer laplikasyon ki nou apel sa en restriksyon. Atraver sa restriksyon, zot lentansyon se ki, par egzanp, zot pe rod en rekour lazistis, akoz zot panse pour dir zot annan en right oubyen en lentere dan en later ki pa pe ganny rekonnet. Now, so sa proses restriksyon li menm li, i ede dan sa ladministrasyon lazistis. Par egzanp, en parti i kapab dir pour dir, mon pou donn en legzanp. Dan en ka divors, par egzanp, kot ou annan bann negosyasyon pe arive between sa msye ek sa madanm pour laseparasyon bann propriyete. So, ou kapab mazinen pour dir ler sa prosedir pe arive an kour, ou pa pe ekspekte bann parti pe kapab deal avek sa propriyete. So, atraver sa restriksyon ki Rezistrar i mete atraver bann laplikasyon ki zot fer, so sa i ede pour bann parti kapab finaliz tou prosedir, apre zot garanti pour dir sa later i la, i available, ziska ler sa determinasyon, par egzanp, par lakour. Tou dernyerman, konsernan Prezidan parti US, in fer alegasyon konmkwa ki Rezistrar, malgre ki sa case in al kot ACCS, ki ACCS in dir napa ka koripsyon ladan, ki Rezistrar still in maintain restriksyon lo zot later. Petet ki ou annan pour dir lo la? Ok, Marietta, mon krwar i enportan ki ou met sa kestyon. Akoz nou'n vwar, ou konnen, malgre ki nou lofis pour en pe letan in angaz li dan progranm sensitization of nou piblik lo sa ki nou fer, mon krwar nou mank en pti pe when it comes to later. Ok? Akoz sa prosedir restriksyon li menm, i anba lalwa, e tou son bann step ki sipoze pe ganny swiv, i anba lalwa. E restriksyon li menm, i pa, dan sa ka ki ou'n mansyonnen, i pa eksepsyonnel. Mon kapab dir ou pour dir, par lannen, nou deal avek senkantenn plis restriksyon. Menm senpleman atraver bann laplikasyon, bann charge ki vin kot nou, kot labank, si ou pran en loan, ou vwar anba la, e labank ki met restriksyon. Ou konpran mwan? So, pour nou, sa ka i enn ki nou resevwar laplikasyon, nou'n deal avek li according to nou bann prosedir, OK? Parey mon mansyonnen, Rezistrar i annan li serten diskresyon pour li demann dokimantasyon, pour li donn letan parti pour zot get back to nou. E nou, nou satisfe pour dir nou'n swiv prosedir as it should. E dan sa ka la, Depite Rezistrar ki i annan delegated authority anba lalwa, in fer serten determinasyon. E nou, nou satisfe pour dir lazistis, lalwa in ganny upheld e restriksyon in ganny mete. Actually, tou sa prosedir ki nou'n swiv, tou dokimantasyon ki'n ganny prezante, i dan en file ki accessible avek tou dimoun pour vwar. Akoz sa ki enteresan avek Rezistrar, se sa lendepandans ki annan anba son lalwa. I pa subject avek okenn lenfliyans okenn personn. E vi ki mon pe koz lo la osi, mon ti a kontan klarifye pour dir, Rezistrar, ler i egzers son lotorite in the first place, i pa bezwen al seek okenn gidans avek, ou mansyonn ACCS, par egzanp. ACCS, son prosedir, son lalwa, i anba CEO ACCS, avek son lankadreman gouvernans ki annan. E Rezistrar, ler i egzers son pouvwar, son lotorite ki annan, i fer li in accordance avek son lalwa. E menm nou, mon pou mansyonnen pour dir Rezistrar i annan li en minis ki Prezidan Larepiblik, akoz nou tonm anba lofis Prezidan. E at no point in time, depi mwan dan sa lofis, i annan okenn Prezidan ki'n seek pour kapab met sa presyon pour enfliyans mwan ki mon'n antande dan sa entervyou. So sa mon panse i enportan pour met li out there, because konman en lofis piblik, nou pa kapab ganny enfliyanse par okenn politik. OK, nou sipoze ganny gide par lalwa ki nou annan. E fer sir pour dir okenn parti ki pe seek zot lentere, rekonesans zot lentere atraver sa bann mekanizm restriksyon, ki sa proses, son lentegrite i ganny garde. E sanmenm sa nou pe fer sa interview, akoz i enportan sa, akoz i met an kestyon sa proses, e nou pa kapab fer sa. Akoz dimoun, ler zot rod zot lazistis, zot bezwen konforte by the fact pour dir zot pou gannyen. Due process pou ganny swiv. So, sanmenm sa ki nou'n vin osi devan pour fer sa interview. E parey mon pe dir, tou dokiman, tou record i dan en file. E menm SBC or anybody ki enterese pour konnen, zot pou vwar tou prosedir ki'n ganny swiv, tou kominikasyon ki ti annan ki kapab satisfer okenn, you know, okenn kestyon ki zot kapab annan. E mwan, mon konpran, zot in donn US 14 zour pour konteste sa restriksyon ki zot in mete. I ti fer son bann prosedir pandan sa 14 zour. OK, as part of prosedir, bann parti kapab demann Rezistrar pour donn zot dele tradisyonnel. E sa in arive dan toulede kote. Menm toulede parti, aplikan e osi sa respondent. Zot in demann dele letan. Be selman, deryer sa restriksyon in ganny antre la, se akoz en aplikasyon in ganny servi e zot pa'n reponn within sa lespas letan ki ti donn zot. So, sa restriksyon in ganny antre. In the future, zot kapab refer ankor laplikasyon, or this is it? Dan lalwa, napa okenn prohibisyon ki zot pa kapab fer pour restriksyon. Prekosyon i annan, be selman nou bezwen osi careful, nou pa kapab fer labi prosedir osi. E i annan bann fee ki al avek, e nou panse, nou, dan nou lopinyon, pour dir konman bann dimoun responsab osi, nou pa kapab abiz prosedir, e nou bezwen osi akt dan en fason ki responsab. Tou sa ki nou fer, nou, i available dan public domain. Savedir okenn dimoun ki anvi vwar, parey mon pe dir ou, sa prosedir ki nou pas ladan, zot kapab vin demann access avek sa file. Selman okenn keksoz ki pa ankor vin piblik, nou pa kapab donn access avek. 2023, nou ti ganny 37 restriksyon laplikasyon. 2024, nou'n ganny 59 laplikasyon restriksyon. E ziska la, nou annan 10 laplikasyon restriksyon. Me bann ki'n pas through the whole process li menm, nou annan nef restriksyon ki'n ganny mete an 2023, nou ganny 12 restriksyon ki'n ganny mete, e ziska la, 2025, nou annan wit restriksyon ki'n ganny mete lo bann later ki bann dimoun in fer laplikasyon. Restriksyon li menm, i ganny mete pour en dele letan. Parey tou restriksyon ki biro i mete, se pour 6 mwan. E sa propriyeter avek sa purchaser i ganny li ase letan pour zot solve zot bann issues, either al ankour, ouswa i annan medyasyon ki zot fer antre zot. E la, apre ki zot 6 mwan in lapse, zot fer neseser, swa pour transfer later, swa pour cancel zot laplikasyon ki zot in deza mete kot nou. Savedir sa restriksyon ki lo sa later US la, i pour 6 mwan osi, ouswa in fini pas son 6 mwan? Parey rikord pour montre, in ganny mete pour 6 mwan. So, pandan sa 6 mwan, parey depite in met devan, se ki i pou donn sa bann parti sa loportinite. Toulede parti, ok? Loportinite pour zot al ankour, pour zot kapab, parey mon pe dir, si zot pe rod pour zot lentere ganny etabli, zot al ankour. Or lot parti osi ki anvi fer serten appeal against desizyon Rezistrar, i osi ganny sa loportinite pour fer. Me en restriksyon i pa endefini li. Ok? So, i pour en serten lespas letan, le moman ki sa letan i pase, i tonbe otomatikman, unless zot fer laplikasyon pour Rezistrar extend sa. Me usually ki nou'n vwar, si en case i devan lakour, zot apply avek lakour pour donn zot sa ki nou apel inhibition. So lakour i donn zot en plis letan ankor, espesyalman si sa case pa ankor ganny determinen. Apre ou konnen, Marietta, mon krwar mon ti ava, bon, mon klarifye osi. Ler bann parti i fer bann alegasyon, par egzanp fraud, en fraud, oubyen i annan kek lofans ki'n ganny komet, i pa responsabilite manda Rezistrar pour etabli ki annan fraud. Non, nou pa fer sa nou. Parey mon pe dir, nou zis nou stop okenn dealing avek propriyete. E bann lezot lotorite konsernen, ki prensipalman i lakour, i kapab lapolis osi pe fer lenvestigasyon. Zot prezan, zot kapab fer zot louvraz. So sa i enportan. Par egzanp, dan sa case, nou pa'n fer okenn determinasyon lo sa konteni ki bann alegasyon ki'n ganny fer. Zis nou'n blok sa lespas letan ki pou allow toulede parti pour zot rod zot lazistis. So sa i enportan pour klarifye. Krwasans ekonomik pei in ogmante an 2024 konpare avek 2023. Sa i osi leka pour rezerv ki Labank Santral i zere. Detay lo sa bann pwen in pibliye dan rapor anyel Labank Santral pour lannen 2024. Dan sa reportaz, nou swiv diferan prezantasyon ki zofisye Labank Santral in donnen lo sa size. Pour sekter reel, nou war nou lekonomi in agrandi par 3 poursan. E sa in plito relye avek devlopman dan term touris, me osi lenformasyon e kominikasyon. Toudmenm, kanmenm nou get sa touris, ler nou konpare avek 2023, i pa'n perform parey alaoter, me selman in toudmenm kontribye pozitivman pour krwasans lekonomi. E ler nou get en pti pe plis sa sekter dan bann lendistri telekominikasyon, li in grandi par 10 poursan. E sa bann devlopman i anliny avek bann plis dimoun e biznes pe servi plis bann platform nimerik. E en lot evennman ki enportan pour pran not, i ki an Mars, ti annan de kab soumaren ki'n ganny aktive par lakonpannyen Intellivision avek kolaborasyon Vodafone. E sa in kontinyelman fer lavites internet en pe pli vit e osi sa bandwidth anba sistenm fiber optic in kontinyelman vin pli vit osi. Parey mon'n dir, performans touris an 2024 pa ti alaoter ler ou konpare avek 2023. E ler nou get kantite viziter ki'n vin dan pei, i ti pour 2024 an antye, ti 352 762. E sa i montre en ogmantasyon 0.5 poursan konpare avek 2023. E sa moderasyon dan performans sekter touris i plito relye avek bann flight direk ki'n diminyen dan sa lannen, e osi nou'n war en pe plis konpetisyon ler nou get nou bann larestan destinasyon touristik ki nou pe compete avek. En lot pwen enportan ki nou port latansyon lo la, se ki lo kote sekter lapes, nou war ki zot in kapab lans zot segonn edisyon Seychelles National Aquaculture Policy, an kourt zot pe apel li SNAP, e sa i ganny zere par Seychelles Fisheries Authority. E zot ti lans sa an Me, me sa polisi i sipoze kouver 2023 pour 2027. E bi sa polisi i sipoze gid, sipor, e osi se rod fason pour fer sa endistri anmenn plis valer azoute, e osi pour li kontinyen boost sekirite alimanter dan pei. Anliny avek sekirite alimanter dan pei, nou osi nou ti rekord en, nou'n war ki sekter agrikol, li osi tou in grandi konpare avek 2023, e in grandi par 10%. E lo lot kote, nou'n war ki lakantite dimoun ki dan lanplwa in desann, akoz sa ler nou get sa sif ki nou gete, unemployment rate ki nou gannyen avek Biro Statistik, nou'n war ki pour 2024, sa nivo to ti 3.2%, konpare avek 2.8% an 2023. Dan term devlopman dan pri, ki in kontinyen ogmante ler nou get li lo mwayenn pri zeneral bann komodite servis dan pei, e ler nou pe get li lannen lo lannen. E sa in konmans ogmante depi Me, e in kontinyen. Bann fakter kle ki pe fer sa devlopman, ti roupi ti pli fay kont bann deviz etranze, e osi nou ti war ki dan lannen 2024, tarif elektrisite osi ti pli o ki 2023. Epi en lot laspe enportan pour mazinen ki dan 2024, dan bann pri asosye avek fer vini marsandiz, sa ki nou apel freight cost, i osi tou ti o. Kot i konsern performans fiskal, in annan en sirplis 1.3% konpare avek 2023. Nou war ki pozisyon 2024, ler nou get performans fiskal, ki ti rekorde en sirplis 3.3% konpare avek krwasans lekonomi, GDP. So, ler nou get sa konpare avek 2023, sa i en sirplis pli for ki 2023, son sirplis ti 2%. Plis lanfaz lo la ki lekspektasyon sorti kot gouvernman, zot ti pe ekspekte en sirplis 1.1%. So, zot in kapab fer en sirplis pli bon ki zot ti pe ekspekte osi. E ler nou pou gete akoz sa devlopman in arive, nou war ki lo kote reveni, i pa'n perform a la oter ki zot ti pe ekspekte, me selman lo kote depans, zot in kapab fer en pe savings lo akote. E ler nou pe get bann rezon akoz anba sa devlopman, nou konmans avek reveni ki gouvernman in anmase. Nou war ki ler zot get sa ki zot ti pe bidzete, in tonm anba sa ki zot in bidzete par 2.5%. E sa in arive prensipalman akoz zot in ganny pli ba koleksyon lo kote reveni, lo bann reveni ki pa asosye avek taks. E osi en lot devlopman ki'n afekte sa, i nou bann grants, bann finansman ki nou gannyen deor, i siport bidze osi tou in desann par 78%. En lot pwen dan devlopman fiskal i konsern det total pei. En lot pwen ki enportan ler nou pe koz bann devlopman fiskal i ki'n arive avek total det pei. Ler nou pe gete, total det pei i reste nivo 18 895 milyon roupi. E sa in monte par 8.1%. E ler nou pe get akoz sa in monte, nou pe war ki sirtou in mont akoz bann det eksteryer ki nou annan. E sa in mont par 16%. Ler nou get li an nivo kantite sa det eksteryer i kontribye dan sa total, li det eksteryer son nivo ti 9 604 milyon roupi. Pour bouze lo sa sekter, nou pou vin lo bann pwen lo sipor sorti deor, sirtou finansman. Premyerman, mon konmans avek ki dan 2024, ti annan de revi ki IMF in fer anba son dezyenm e son trwazyenm revi, anba sa agreman EFF ek RSF, ki sipoze pe ed lekonomi e kontinyelman annan plis proteksyon kont bann sanzman klima. Li anba sa lagreman nou'n kapab resevwar 2 milyon dolar Ameriken, ti ganny distribye an Zen epi enn an Desanm. Me osi, ler nou get bann lezot finansman ki gouvernman in gannyen, in osi ganny bann lezot partner ki'n kontinyen siport bidze. Sa bann partner kle ki nou'n war ki Labank Devlopman Lafrik, so African Development Bank, nou annan osi ki'n ede i Labank Mondyal, the World Bank, e osi bann lorganizasyon pour bann pei ki eksport petrol, sa OPEC. Sa bann partner kle ki'n ed pour siport bidze. Ler nou get presizeman sa bann led ki'n al pour bann proze, nou war ki total ki'n gannyen dan lannen i 3.2 milyon dolar Ameriken. En lot revi ki ti ganny fer dan lannen 2024, i ti ganny fer, ti annan de misyon par sa lakonpannyen Fitch Rating, ki zot, zot in vini an Mars e Septanm pour gete ki mannyer lekonomi pe performe. Ler nou get sa ki zot in anonse ler apre zot revi, zot in war ki Sesel, zot in met li a BB minus credit rating avek en pozisyon pozitiv son outlook. E zot in dir sa, zot in met sa score akoz zot war ki bann reveni ki nou gannyen konpare avek sa bann aktivite ki nou fer, i ekspekte pour reste a en nivo ki o. E osi bann endikater ki annan pour fer avek bon gouvernans i for. Epi dernyen bout ki zot pe dir, ki zot in war ki bann partner miltilateral pou kontinyelman ed avek finansman dan lefitir. Zestyon rezerv deviz etranzer i en lot laspe ki rapor finansyel i toultan met lanfaz lo la. Labank Santral i bezwen asire ki i annan dekwa rezerv deviz etranzer pour akonpli tou bann lobzektif makroekonomik ki motiv en pei pour gard en rezerv an premye lye. Sa i konpri repeyman det an deviz etranzer, ensi ki peyman regilye bann minister, lazans gouvernman e osi lakonpannyen parastatal. Rezerv i osi ganny servi pour siport bann polisi makroekonomik e i osi ede pour soutenir kredibilite oubyen sa ki dan marse finansyel i apel credit rating. Sa i klasifikasyon pei lo son abilite pour repey son bann det. An plis, rezerv i osi la konman sa proteksyon nasyonal an ka okenn dezas ouswa bann sitiasyon kritik parey nou ti eksperyanse avek pandemi COVID-19. Rezerv Sesel i ganny raporte an dolar Ameriken, e ler nou regard statistik pandan sa dernyen 5 an, ant 2020 a 2024, tandans zeneral se ki rezerv in plizoumwen ogmante. Pour lannen 2024, nou kapab obzerve ki nivo rezerv ti ogmante pour ariv 774 milyon dolar Ameriken alafen lannen. Sa i reprezant en logmantasyon 92 milyon dolar Ameriken konpare avek nivo rezerv pour lannen 2023. Sa logmantasyon de rezerv pour lannen 2024 ti prensipalman an rezilta bann finansman ki pei ti resevwar avek bann lenstitisyon ki ofer Sesel lasistans finansyel, tel ki Labank Devlopman Afriken, AfDB, Labank Mondyal, World Bank, Lorganizasyon bann Pei ki Eksport Delwil, OPEC, ensi ki Fon Moneter Enternasyonal, IMF. Pour note ki pozisyon rezerv pour 2024 ti osi relye avek akimilasyon sirplis deviz etranzer dan marse domestik par Labank Santral. En pei i annan dekwa rezerv si sa i kouver lenportasyon pour 3 mwan ou plis. Alafen lannen 2024, nou kapab war ki rezerv Sesel, an gro, ti kouver apepre 4 mwan lenportasyon, konpare avek lannen presedan, kot sa sif ti ekivalan apepre 3.8 mwan lenportasyon. Rezon prensipal pour sa logmantasyon se ki valer total rezerv in ogmante an 2024, menm si nivo lenportasyon in kontinyelman ogmante an rezilta amelyorasyon dan aktivite ekonomik. An sa ki konsern endikater kle oubyen KPI pour rezerv, gide anba progranm reform ki Sesel i annan avek IMF, Labank Santral in obzerv en rezerv an term net, savedir rezerv ki kapab aktyelman servi. Ler nou konpar avek 2023, an 2024, rezerv an term net ti ogmante sorti 529 milyon dolar Ameriken pour vin 632 milyon dolar Ameriken. Pour note ki parey bann lannen avan, nou'n kapab zwenn target rezerv an term net ki pour 2024 ti 583 milyon dolar Ameriken. Lo sa enn paz, nou kapab war ki bann kategori ki'n ede pour mentenir rezerv. Kontribisyon mazer anver rezerv ti sorti dan kategori sipor bidzeter, ki enkli bann loan e donasyon par lezot lenstitisyon tel ki Labank Devlopman Afriken, Labank Mondyal e OPEC. Sa ti an tou 37% bann larzan ki'n antre. Pour note ki an 2023, sa kategori ti 26%. Lo sa menm laliny, pei ti osi resevwar lasistans finansyel sorti kot Fon Moneter Enternasyonal pour kontinyelman donn sipor bidze. Sa ti reprezant en kontribisyon 8.7% anver reveni. Dezyenm pli gro porsyon larzan ki'n antre dan rezerv an 2024 ti atraver sirplis deviz etranzer ki Labank Santral ti aste avek bann labank komersyal, ki ti reprezant 25% reveni. En lot kategori ki reprezant en gro kontribisyon anver rezerv i bann larzan ki gouvernman i anmase atraver bay, ensi ki sarz, taks e license, par egzanp pour bann aktivite lapes. Sa ti reprezant 17% bann larzan resevwar an 2024. Parey lannen presedan, rezerv ti ganny servi prensipalman pour repeyman det. Sa ti 42% tou larzan ki ti ganny servi e ti konpri repeyman det avek bann lenstitisyon tel ki Labank Mondyal e Labank Devlopman Afriken. Pour note, an 2023, sa ti reprezant 41%. Nou kapab osi apersevwar ki 15% sa larzan ti al anver repeyman pour Fon Moneter Enternasyonal, IMF. Dezyenm pli gran kategori ti dan form bann depans regilye fer par bann minister e lazans gouvernman, ki reprezant 37% litilizasyon rezerv konpare avek 35% an 2023. Notaman, peyman pli o ti ganny fer par Minister Lasante, swivi par Minister Finans e Minister Ledikasyon. Dan sa rapor, i osi annan bann rapor distribisyon profi an akor avek lalwa Labank Santral. Ler nou konsider rezilta finansyel Labank Santral, savedir profi ouswa perd dan lannen, sa ki anba IFRS i apel total comprehensive income. Nou war ki labank in rikord en reveni 514 milyon roupi an 2024, konpare ek en reveni 322 milyon roupi an 2023. Rapor distribisyon profi i ganny servi pour demontre bann lazisteman ki ganny fer avek sa total comprehensive income, pour determin profi ki kapab ganny distribye an akor avek lalwa Labank Santral. Parey in ganny obzerve, labank in rikord en profi anviron 229 milyon roupi pour lannen 2024 ki'n kapab ganny distribye. Pour lannen 2023, anliny avek seksyon 16 nou lalwa, profi ti ganny distribye konm swivan. 50%, oubyen anviron 80 milyon roupi, ti ganny transfer dan kont authorized capital labank pour ranforsi son kapital. Sa lot 50%, ki anviron 80 milyon roupi, ti ganny transfer dan kont Consolidated Fund pour gouvernman konman dividends. E ti napa okenn transfer ki ti ganny fer dan kont rezerv zeneral Labank Santral pour lannen 2023. Pour lannen 2024, apre lamannman ki nou'n fer dan nou lalwa, seksyon 16, 100% profi, oubyen 229 milyon roupi, ti ganny transfer dan kont rezerv zeneral Labank Santral. Ti napa okenn transfer ki ti ganny fer dan authorized capital pour ranforsi kapital Labank Santral, ziska en sonm 550 milyon roupi pandan sa prosen 10 an, konmansman le 1er Zanvye 2024. Sa bann transfer pou konmanse pour ganny fer ek gouvernman kan sa lagreman in ganny sinyen ant gouvernman ek Labank Santral. An prenan kont rezilta distribisyon profi 2024, nou vwar ki nou total bann rezerv labank, i konpri authorized capital ek rezerv zeneral, i ganny determinen baze lo en poursantaz det moneter. Sa in ogmante sorti 3.44% an 2023 pour ariv 6.28% an 2024. Menm si sa i en pti pe pli ba ki sa 10% minimum ki'n ganny preskri dan lalwa Labank Santral, nou'n war ki sa lannen Labank Santral in ranforsi konsiderableman an rezilta lafason ki son profi in ganny distribye swivan revizyon dan lalwa. Anliny avek travay ki pe ganny fer pour etabli en MOU avek Minister Finans, pour ki sa minister i konmans fer bann transfer pour ranforsi authorized capital dapre nouvo provizyon dan lalwa, nou ekspekte ki rezerv labank pou vin pli o dan bann lannen ki pe vini. Sa i ava ede pour ki labank i vin dan en pli bon pozisyon pour rekiper okenn perd dan bann lannen kot bann realite ekonomik pa favorab. I enportan pour nou fer resorti ki profi pa en lobzektif stratezik Labank Santral. I annan diferan fakter eksteryer tel ki to lentere, pri bann lenvestisman lo marse enternasyonal, e to lesanz bann deviz etranze ki kontribye anver profi oubyen perd ki Labank Santral i fer. I osi enportan pour nou note ki anvi son rol dan lekonomi, Labank Santral i kontinyelman ganny plis manda, e sa i vin avek bann kou ki souvandfwa pa kapab ganny rekipere. Sa realite avek bann fakter eksteryer ki pa favorab i rezon akoz nou'n war i annan lannen ki Labank Santral in fer pert, e kot sa pert in bezwen ganny rekipere anba bann rezerv anliny avek lalwa. Enn bann lobzektif stratezik Labank Santral pour lannen ki pe vini, se pour idantifye e enplimant bann linisyativ ki kapab ede redwir oubyen rekiper serten nou bann kou operasyonnel. e osi adopte bann fason ki kapab anmenn nou plis lefikasite dan son loperasyon avek en bi redwir pert kot i posib. Me dan tou lenstans, Labank Santral i bezwen asire ki i delivre lo son bann lobzektif prensipal ki enkli pour asir stabilite lo pri marse domestik e promouvwar stabilite dan sistenm finansyel. Skim pansyon pour peser artizanal in antre an fors sa mwan. En skim ki Minis responsab pour lapes, Jean-François Ferrari, i dir i pou ede pour elev stati peser. I fer bokou letan ki nou pe esey rod en fason pour nou kapab entegre ou ankouraz bann peser artizanal pour zot vin partisip dan sistenm pansyon dan Sesel. E akoz nou'n dekouver ki en kantite peser, par natir zot travay, zot bann casual workers, zot napa en sistenm fasil pour zot, ki permet zot pour zot join en pension fund. Par egzanp, bokou zot napa anplwayer, zot zis bann anplwaye zot menm, e ler i annan kontribisyon pour fer, nou'n reflesir lo, be lekel ki pou fer dan plas anplwayer, akoz parey zot tou konnen, si ou pey 5%, ou anplwayer i pey 5%. Donk sakenn i kontribye dan sa fon. Pli boner sa lannen, in fact, depi lannen pase, nou'n ganny en diskisyon avek Linyon Eropeen. E mon ti a kontan vreman ki zot fer li kler ki sa progranm ki nou pe fer, i absoliman posib akoz nou partnership avek Linyon Eropeen. E zot ava konpran akoz. Se akoz dan sa scheme, i annan bann peser ki pou kontribye. E Linyon Eropeen in donn nou son sipor pour servi en pe larzan sectoral support pour nou kapab kontribye lekivalan ki bann peser i kontribye. Savedir pour nou match zot kontribisyon. E sa i fer ki, dan en sans, bann peser artizanal i ganny en pe en anplwayer dan en sans, ki pou rekonpans zot si zot fer en kontribisyon, Linyon Eropeen, atraver SFA, pour fer sa kontribisyon. Donk, parey zot konnen, Linyon Eropeen i siny en progranm, en Sustainable Fisheries Partnership Agreement, tou le 6 an. E sa lagreman pe al ganny rediskite, pe al ganny renouvle apartir sa lannen. An Septanm nou konmans diskite. Me deza nou'n ganny bann diskisyon preliminer ki Linyon Eropeen in aksepte pour partisip dan sa scheme. Donk, mon remersye zot, me isi lokalman, mon annan en kantite remersiman pour fer. Premyerman, pour fer ki remersye SFA, ki en partner solid ladan, ki pou donn bann detay, ki pou fer bann lanrezistreman bann peser, pour fer sir ki tou dimoun ki antre dan sa scheme, i annan en drwa pour li antre ladan, i pa zis vin kale oubyen kasyet dan nou scheme. Se en peser ki'n anrezistre, e donk SFA i annan sa rol en pe monitoring nou bann kliyan dan son, konman enn son rol. Lot kote, nou'n bezwen pran ekspertiz sorti kot Pension Fund, Seychelles Pension Fund. E sa i vreman, vreman, vreman enportan, e mon remersye Madanm Nazreen enormeman, akoz zot in gid nou dan ki mannyer pour nou fer sa scheme. E ki mannyer i pou soutenab a lavenir. E nou fer en kantite back and forth diskisyon pour nou gete ki i fasil, i aksesib, e ki bann peser i war zot bann benefis en pe deswit. Konmsi ki bann benefis en pe deswit, kekfwa i pa bon mo pour mwan servi, me ki war ki bann benefis pou vini, i evidan pour annan bann benefis. E apre nou, konman en antite gouvernman, nou kot Minister Lapes, nou'n raport kot Minister Finans, akoz Minister Finans i bezwen validate sa travay ki nou pe fer. Akoz nou, nou pa kapab fer en komitman lo larzan piblik san ki nou annan en diskisyon avek Minister Finans ki gid nou e ki fer an sort ki sa laranzman ki nou pe antre ladan, nou pa pe met gouvernman dan en sitiasyon difisil, nou pa pe fer en komitman ki gouvernman apre pou bezwen lav son lanmen ladan pou dir, be ou ti'n devret vin war nou pou nou fer sa bann komitman, akoz i en komitman lo 7 an, e mon ava eksplike akoz lo 7 an. Donk, la sa bann partner ki'n antre, ki'n partisip dan sa scheme. Sa scheme i vreman enn mon bann travay ki mon pli fyer ki mon'n kapab fer pour kominote peser. Akoz ler nou ti antre dan sa minister 4 an pase, nou ti dir ki fodre nou lev stati peser. Nou, parey zot konnen, nou'n fer bann bazar, nou'n fer bann fasilite, bann lenfrastriktir, etsetera. Me lenfrastriktir lo li menm, i pa anmenn tou sa ki en dimoun i bezwen dan lavi. En dimoun i bezwen sekirite, i bezwen en pe konfor, i bezwen konnen pour dir lavenir, ler i pou retire, i pou kapab retire dan dinyite. Alors, se a sa moman la ki nou'n bouz en pe nou focus away from lenfrastriktir lo bann benefis sosyo-ekonomik. E nou anvi ki, e nou krwar ki atraver sa scheme ki nou pe fer, i ava permet bann peser pour zot kapab ganny en pansyon an plis ki zot sekirite sosyal ler zot ariv laz pansyon. OK? E donk, sa se, i pou ouver pour tou peser, provided ki zot in byen anrezistre, tou zot bann pozisyon legal e administratif i OK. Alors, mwan mon fyer ki nou'n kapab fer sa ozordi e mon ti a kontan eksplik zot, si zot annan bann kestyon, eksplik zot ki mannyer sa pou marse e ki bann keksoz ki nou bezwen reasir bann partisipan dan sa scheme. Par egzanp, mon ava dir zot en keksoz, kekfwa zot ava dir mwan, be si ou fer 1 an, 2 an koz pension, pansyon, i lo en long term sa li. Ler ou konmans kontribye ozordi, ou bezwen kalkil omwen 10 an pour ou kapab konmans ganny keksoz. Be si dan 10 an, nou asire nou pou la, nou asire pour dir sa scheme pou ankor pe marse, be mon a dir zot ki nou'n pran tou bann lasirans posib. Nou'n pran lasirans lo baz nou bann lagreman avek Linyon Eropeen. Nou'n koz avek bann propriyeter bato ki nou konnen pour dir si nou bezwen zot, nou pou kapab depan lo zot. Nou'n met nou sitiasyon, ki mannyer mon kapab dir sa, en pe, nou met nou pozisyon vilnerabilite devan Minister Finans, e zot in reasir nou pour dir, dan sa bann sif ki nou pe koze, nou pou OK. Alors, e parey tou scheme, ou antre, me ou kapab sorti tou. Se pour sa ki enn bann keksoz ki mon ti a kontan dir bann peser, se ki join sa scheme, akoz si demen ou nepli santi ou alez, ou anvi ale, in ariv en maler kot ou, ou bezwen ou larzan kontribisyon, ou kapab ganny en kontribisyon back. Selman pa pou ganny kontribisyon ki ou anplwayer oubyen SFA in fer. Me selman, i parey konmsi ou annan en saving, ou met ou larzan la, e si ou annan sa kouraz, ou annan sa lenerzi pour tenir ou 10 an. Dan 10 an, ou ganny en zoli sonm akoz pension fund li, pour bann ki pa konnen. Ler i pe anmas ou larzan, i donn ou en pti lentere ki pli bon, souvan ki pli bon ki labank, non? Alors, si ou pou met ou larzan labank, plito ou vin met, ou met dan sa fon pansyon, e tou sa bann benefis ki la, i pou reasir bann peser pour dir sa i en bon scheme, e zot devret join. Nou ava koz en pti pe kekfwa lo laz. Lekel ki pou join? Si mon'n sot 55 an, mon pou napa 10 an pour mwan ariv 65 an. Alors, malerezman, sa i enn bann keksoz ki mon regrete. Malerezman, pour ou kapab join nou scheme, fodre ou pa ankor ariv 55 an. Akoz sinon ou pou napa letan pour ou fer ou kontribisyon. Sa i en keksoz ki nou'n sey diskite, mon krwar i en rule ki nou bezwen respekte. Nou'n sey gete, be si i annan dan plas 55 an, i annan 56 an, ki nou kapab fer? Kekfwa nou ava osi pe gete, depandan lo kantite dimoun ki enterese, si nou kapab fer zot pey en pti larzan pour sa lannen ki zot in fini fer, pour zot kapab antre dan scheme apre. Tousala se bann posibilite ki nou anvi met devan peser. Me selman nou anvi osi fer bann ki pou dezapwente, akoz zot pa kapab join sa scheme, pour dir zot, be, mwan osi, mon papa, mon granmanman ti regrete ki dan son letan i ti napa pension fund. Me ti napa, pa ti la. Alors, nou kapab regret mannyer nou anvi, nou kapab plenny mannyer nou anvi, still i pa ti la. Sa i bann nouvo scheme ki vini, alors, la, boner, konman nou dir sa, boner sat, pa boner lisyen. So, sat pa'n gannyen, lisyen in pran pwason fri, in al avek. So, sa i enn de bann safeguards ki nou'n met an plas. Si nou progranm avek Linyon Eropeen i kontinyen marse, ki mon krwar i pou marse, nou pe donn zot en commitment lo 20 an. Me si i pa marse, akoz ou bezwen kalkil the worst case scenario, si i pa marse, si demen Linyon Eropeen i dir nou pa pe siny okenn lakor avek zot, ki nou pou fer? Alors, nou negosye, la nou annan dan nou fon pour premye lannen. Nou larzan i la pour premye lannen. Mon'n fini konmans koz avek Linyon Eropeen pour prosen 6 an, akoz en lagreman lapes i lo 6 an. E zot in dir mwan pour dir i oke, nou pou antre sa, nou pou fer antre sa bann benefis sosyo-ekonomik dan sa lakor ki nou pe al negosye apartir Septanm sa lannen. Donk, en an deza ki nou'n fini commit larzan, i la, i dan bidze SFA, plis 6 an, i fer 7 an. Me selman fodre 10 an continuous, omwen. Alors, se a sa moman la ki nou'n pran bann prekosyon pour nou diskit avek Minister Finans, pour gete dan worst case scenario si nou kapab ganny en sipor avek zot. Nou'n konmans negosye avek bann propriyeter, bann dimoun ki pey license bato, ki kontribisyon zot kapab fer. Akoz pour le moman, par egzanp, zot pe fer kontribisyon dan bann fon lanvironnman. So, nou, nou anvi annan en fon ki nou build up sa fon pour ki napa okenn lenkyetid lo si pou egziste oubyen pou fini en zour. Donk, i annan en commitment sorti kot gouvernman, en determinasyon pour nou fer li ariv at least 10 an. La nou'n lock li lo 7 an, oke? E mwan, mon asire pour dir, by the time nou ariv 10 an, nou pou'n fini lock li lo 10 an e plis. Donk, mon anvi vreman onnet avek zot pour dir la i la, ki mannyer i ete. Sa fon la, pour nou fer li marse, i bezwen license en bato. En bato ton ki pey son license 150 000 ero. Si i pey 150 000, si nou pran license pour en bato, e nou annan 50, pour 50 bato ki license, nou pran license pour en bato, i ase pour fer sir pour dir i annan ase larzan pour keep the fund going. Zis pour en bato. Donk, mon krwar ki nou pa devret enkyet, bann perspektiv i dan nou faver. Sa size konsernan skim pansyon pour peser artizanal ti nou dernyen size dan sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e zwenn nou semenn prosenn pour en lot progranm.